Ja, evit Jesuso e oa gwez den ober, evit Spagnolek, Arabek, setu pe galek, me evit ar brezhoneg en oa goulennet digant an dud, treskriva. Ar bezo fentus a war, e goulennet e goulennet digant an dud, treskriva en doare en ur mod standardizet, hag en ur mod rannyezel. Me da houlse an tegant, oa kemese deus ar perunvon. Setu an diostum a zo toastre e vez skrivet doe pe doa vechou chanch ar mochou zo bihan tout quoi. Me drestol da skouer Pierre Laurent hag a oa memstra ya tammig desket war skriptur, war skriva brezhoneg, zo ken gantañ eo dia sur an traoù quoi. Setu evit ar brezhoneg an tammig drol e veche meur a skripturioù, meur a skriptur kentar, me evit e Jesu all e veler ya da skouer e galek, pa neus pe e Jesu oy, ne e eus deus a skriptur galek officiel, stadhal, hag a yez ranniyez pe a yez lehel a zo komzet gant an dud, quoi. Evit keñveria. Setu. Marc, eus ket ar